Halleluiah. Amen. Halleluiah. I sang nihna hi pen Ebenezer Magazine ci-in ah, gualzawhna mualsuang ci lehang kici thei. Ebenezer a cih pen huhna mualsuang ahih kei leh zawhna mualsuang kici hi. Now is the time to dedicate our magazine. We call this magazine Ebenezer Magazine. Hi na, hih pen i pawlpi kum thum cin lung i tak ciangin ah, unau hong kikaikhawm, hong kikaikhawm to in ah, upna kamciam a dih tawh, an pia pah tawh hong kithuah to in ah, a vekpi in upna kamciam in ta leh an pia khinsate hi ta leh, mihing 25 pha hi. Tu teng min hong sim suk ning. Khatna, Pa Dal Sian Dei Piang, Malaysia. Pa Gin Khan Thang, USA. Sia Nang Khan Mung, USA. Lia Mano Nuam, USA. L Kam Suan Mung, USA. Tang Kap San Thang, USA. Tang Dai Za Mang, USA. Pa Mang Thawn Khai, USA. Nu Su Kim, a innkuanpihte tawh hi, hihte pawlkhat pen ci ni. USA. Pa Nang Khai te nupa, USA. Elder Go Lam Kim te innkuan, USA. Nu Vung Khan Dim, USA. Sia Tuan Go Pau, USA. Nu Tuang Nuam Khan Huai, Norway. Nu Luan Sian Dim, Norway. Pa Vung Do Thang te innkuan, USA. Pa Thang Khan Mang te innkuan, USA. Pa Go Khat Piang te innkuan, USA. Sia SB Ngaih Cin te innkuan, USA. Pa Go Lian Kap te innkuan, USA. Tang Kham Sawm Lian Sang te innkuan, USA. Kham Suan Lian Sang te ki, Tang i lai pute mah, USA. Pa Neng Sian Sing te innkuan, Australia. Pa Nang Sian Mung te nupa, USA. Pa Pau Deih Lian te innkuan, Australia. Tang Zam Khan Tuang, USA. Tua teng in ah, sum amau i hanciamna tawh sum hong piak tak ciangin ah magazine pen laibu ah hong piang thei hi. Magazine tawh kisai a hong panpih, a gim a tawl, article hong puakte zongin a kuamah khempeuh te tungah Topa in thakin a thupha piaksak ta hen. Tu-in ah magazine apna hun i sak ni in ah, i magazine pen hih ci bang kepcip dih a, bizu sungah koihcip dih hi mawk, mi tungah hawmsawn dih hi lai ahih manin ah, hih a hawmkhakna zongah a kuamah tek pawlpi mi khempeuh mah pangkhawm in ah, i hih zawh nading hanciam ni ci-in ah zong an pulak nuam ing. Tua ciang a lungdam huai mahmah khat lai-ah, i magazine pen bu 300 a kivaikhak hi. In i vaikhakna ah, kong neih taih ci-in ah laibu saite in ah bang a ci uh leh hih ci pian a hiam zong thei zo kei veng aw, Pasian nasep dan lamdang ngiat ka sa. Bang cih mawk hiam? Bu 300 a kivaikhak pen bu 420 bawl mi ing meh kai ve. Tua pen 420 man pian hi ci leng pen tu tampi a bei dei ve. Ei vaikhak pen 300. 120 a tua man a bawl thuam ing meh. Bu 10, bu 20 hi lo, 120 bawl thuam. Tua teng khempeuh letsong an pia hi ve. Halleluiah. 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 Laibu bawlte na hon huh hi ve aw. Pasian hoih dan. En hun a bang en lo lai sawn. Amah Pasian hoih luai tak ciangin a bangci ngaihsut uh leh hih zahta bawl mawk ahi hiam a. A 300 hi aw, 400 bang na bawl kha mawk ung in. 420 bang ahih takteh 400 in tan un la, 20 in letsong nung ei ci leh zong bangci mawk dih a, ci-a ngaihsut a kul dih hi na. Ahi hang kha mawk kei leh na bawlsa uh ei te zong cih thei mai ahi ve. Kam khat zong tua bang peuhmah pau lo ve na, 300 i vaikhak pen 420 na bawl a. A val teng peuh khempeuh pen kong letsong uh hi ei, ci ziau lel in. Lungdam peuhmah leh cih mah tawh na na thuk ziau in a, siapa khan lungdam, lungdam ci ding cih dan mah kei zong. Lungdam peuhmah na na cin. Lungdam peuhmah ei in pen bu 120 na hi mawk ahi ve. Ken bu nih bu thum sa. Nidang in laibu ka bawlte zong bu nih bu thum a val an bawlsak thei. Bu 10 ciangciang zong bawlsak thei. Khat veivei bang cing lo thei lailai e. I order zah cing lo thei. Tunte zong bang cia, bang khat a man khiam in ahi hi. Tutung pen lamdang ka khan sungah laibu ka bawl lakah lamdang penpen sa hi. A lam diktak pen letsong a kingah mawk ahi ve. En 300 bawl in 120 letsong a ngah cih pen Pasian thupha hi. Tua ahih manin ah pawlpi mite a kuamah peuh in ah a zuak i hanciam mahmah kul ding hi. 300 zuak ding pen 420 zuak ding om tak huai takte, ei zong tha i san kul zek ding hi. Sum i suahsak kul ding hi. Hih laibu tawh bangmah dang kilei thei nawn lo ding a, sim ding bek hi khong ahih takte, a sim thei ding mite i khut sungah tun theih nading sum kisam ahih manin sum a suah theih nading a kuamahte hanciam ding hi hang ci hanthawn nuam ing. Lungdam ing. Ka le a hamna Topa tung a hamna khat nei ni. A simkha, a sukha, a mukha mi peuhmah Pasian Kha Siangtho in lawng in ah lamdang taka lungsim sungah Pasian nasepna lianpi nam khat teitei, hih ci bang ding ci en gen thei kei a, nam khat teitei tawh Pasian nasepna a tun theihna dingin ah tu nakpi takin ngen ni. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung ei, nangma hehpihna thupha hangin Malaysia gam bel in ah hih Malaysia gam sungah gentehna haksatna tampi tak phukha dingin ah ka kithuahna tate khempeuh tungah thakin thupha hong pia ta in. Tuni in ah ko teng khempeuh lungsim kithutuakin Malaysia gam sung kum 3 sung tawntung non kep non khoihnate le nangma min ka phatnate uh, biakinn sungah suakta tak ka om theihnate uh, thupha namkim ka sannate uh hangin ka lungdamna uh ka lahna un hih magazine, Ebenezer magazine mualsuang in phutin, hih ka mualsuang nangman non cin non kepsak a thupha non piaksak ding lunggulhin Nazareth khuami ka Topa Jesu min suangin nangma khut sungah ka na pui in sang vanglian Topa Pasian aw. Amen. Ka mangai le na tukik ko le. I bawl zawhna kua hang hiam? Pasian hang hi. A hiang tua Pasian in a mang kung sukin hong kipei kei lo in ah, ka mangngilh dektak a hiang mangngilh thei lo khat pen a mizatte tuni in ah themkhat hong meisen nuam ing. Pawlpi a tamzaw in zong tampi takin thei khin ni in ah, a hiangin hih Overcomer Community Center Pastor Isaac tawh themkhat hong introduce nuam ing. Hiah pastor pa hi in ah, hih innte pawlpi a kem hi in ah, nidangin zong nih vei bang thung gen thei. A hiangin ah off day ngah luang kikhawm kha lo tampi tak om ahih ciangin ah, amah in ah biakinn nuam takin zatsak theih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Thank you very much. Later we call you a short speech after that. Tua khit tak ciangin ah Pastor Isaac in ah biakinn kawm, tua bang kawm theih nadingin ah hong meihsetsak ahi mete, IZCC pawlpi panin ah tuni hong kihel thei Sia Kap Tuang le Sia Hau Pi hehpihna tawh nong din nadingin ah hong thum ing. Bang hiam cih leh amau gel tunin kihel theihna Sia Tuang khat bel leng khin in ah, amau om thei lo in ah, hiah pawlpi aitang pai thei man ah nakpi takin lungdam hang. IZCC pawlpi pen ei a dingah i ute hi. Ei pen a nau hi ve. Ute i cih ding. Bang hang hiam cih ei om ma amau na phut khin, na om khin, na tualtel khin. Amau meiset tak ciangin ah Pastor Isaac tawh kitheihna hih bangin biakpiakna nuam tak zang thei ciangin ah Topa in amau tungah thupha zah tampi tusak ta hen. Tuni ah letsong piakna i pai ma in ah, 2009 hong tung khin khangnote kiang panin ah Pasian min phatna la lamte makaihna teng tawh mete, amau muanna tawh kisai in ah khangnote tung pan Pasian min phatna ngai ni. pawlpi mite tungah, a note tungah diakdiakin lungdam hang. Topa'n thupha piaksak ta hen. Tu-in ah i pawlpi din theih nadinga hong mat dawk diak deuh teng pahtawina i sak ding hang a, tua pahtawina A, B, C om suk in cin. Tua a masa pen in ah A na teng pahtawina hong piaksak dingin ah i pawlpi sungah Pu Luan Cin Thang pahtawina hong piaksak nadingin ah Jesu min tawh sam pah. Tungsun ni hi ci leng kikhial lo hi. Tua ahih manin ah tuni a tak a ei hong zang khawm teng in ah Lai Siangtho mun khat kong sim nop khat. Hebru 13, a no 7 le 17na tawh kem ning ei. Note tungah Pasian thu a hong gen nidang a na makai masate uh phawk un. Amaute nuntakna le a sihna ziate uh ngaihsun unla, amaute upna bang na neih nadingun hanciam un. 17na, na makaite uh thu na mang unla, a ngetna uh bangin na gamta un. Pasian kiangah amaute in a nasepnate uh a pulak ding uh ahih manin tawlnga loin note hong lunghihmawh tawntung uh hi. Amaute thu mang le uh cin a nasepna uh ah lungdam mahmah ding uh a, mang kei le uh cin a dahpipi in na sem ding uh hi. Dahpipi in a nasepna uh note a dingin zong phattuamna hong tuan hi lo hi. Hih Lai Siangtho kammal tungtawn i zak kim Topa thupha hong buaksuk ta hen. Tuam khat hun sausang ci kei un la, ka lungdam mahmah hi. Tuni a hih taka kong muh ciangin ah ei ngam lam a om ciangin ah ko bang pawlpi no cik hi in ah, tham mahmah lo hi napi in, hih Malaysia i gengensa bangin ah hih zahta mi kimuh tak ciangin ah bangzah ta picing nuamsa hiam? I ngaihsut tak ciangin ah vaihawm makai siate upate, i makai masate le tu laitak makaisate tungah zong lungdam kohna zong kei bang takin ah kam khat muk khat zong khat veve a pai ngei lo ka hi hi. Tua ahih manin tuni hih bangin ah hun pha sungah lungdam kohsehna le kum sum tin biakpiakna zangkhawm a i omna sungah hong makaisa siate, sia masate, tu laitak a semte, lungsang ciang a sem zom laite ngah ei muk le kam mihingte tung panin ah kipahtawina i piak pen leitung mite nasepna ahih manin ah ei pahtawi kipiaknate sangah thupi zaw i biakpa Pasian, Jesu Pasian, Kha Siangtho Pasian in a sep a bawl nasate uh le a sep lai dingte uh ah thupha pia in a nuntak sung tawntung uh aman a sem siangtho in ah a suak tek in ah i makaite sempo tungah Topa thakin thupha pia ta hen. In ah tua zong nuam ing ei. Now the first time, I would like to invite Pastor Isaac to accept a little gift from SDA Zomi Church. A sawmah pahtawina hong sansak dingin ah Tang Kai Sian Pau, Jesu min tawh sam Topa ni. Tang Kai Sian Pau, hih song sang nadingin ah Jesu min tawh sam. A sawmah Sia Tual Suan Mung a sam Topa ni. Pahtawina sansak dingin ah SB Ngaih Cin tang ding khat nong sansak nadingin ah sam ing. A sawmah letsong sansak dingin ah Sia Nang Khan Mung tang ding khat in nong sansak nadingin ah Jesu min tawh sam ing. A sawmah Pastor Gin Lian Pau tang ding khat in nong sansak nadingin ah sam ing. A tawpna ah a thupi mahmah i pawlpi kikhopna ding muhsak Reverend Go Khan Tuang. Mate, tuni amah hong om thei lo hangin ah, IZCC pawlpi panin ah, siate nih hong pai thei manin ah, khat peuh in ah nong sansak ni dingin ah, Jesu min tawh sam ing. A sung ah, Humsel lam panin ah, Humsel makai teng letsong piaksak dingin ah, Nu Dim Za Vung, Sianu Nu Vung a sam tui pah ni. Humsel mun nga kinei in ah, Humsel makai teng pahtawina piak ding kigel a, tua tengah hong sansak dingin ah masa pen in ah, Hangtuah Humsel makai Pa Dam Khua Kam, a tang ding hiah Siamah Lun Sem om thei man ah lungdam mahmah hang. Letsong sansak nading in ah Jesu min tawh sak tung. Pa Thong Lian Mung, Sanhuai Humsel makai hi in ah, amah hong pai nadingin ah, letsong san nadingin ah, Jesu min tawh sam to pah ni. A sung ah Cheras Humsel makai, Sia Nur Cin Mang Thuam. Letsong san nadingin ah, Jesu min tawh sam ni. Amah hong pai thei kei leh a tang ding khat in ah nong sansak nading nong sam ni. A sung ah Kepong Humsel makai, Nu Lian, Nu Cing Nuam Lian. Amah USA hong lensan khin in ah, a tang dingin ah, khat peuh nong sansak nadingin ah, Jesu min tawh sam ni. A sung ah Berea pawlpi pan ci a i gen sia, Taman Sala Tamai Humselte hong makaihsak Pa Lang Khan Dal, letsong san nadingin ah Jesu min tawh sam to ni. Lungdam mahmah ei, letsong sansakte zong, piaksakte zong na Topa'n pang piaksak ta hen. A sung ah Sabbath School naupangte makaihsak den siamahte pahtawina neucik khat kipia nuam ahih manin ah, tua teng piaksak dingin ah Dorcas lam pan a makai Nu Zen a sam hi to pah ni, letsong piaksak dingin ah. Pattahsak Taman Sala Tamai panin ah Lia Dim Sian Nem, letsong sansak nadingin ah Jesu min tawh sam to pah ni. A sung ah Nu, Taman Sala Tamai mah panin ah Siamah Niang Man Cing. A om thei kei leh zong a tang ding khat in nong sansak nadingin ah Jesu min tawh sam ing. A banah Taman Sala Tamai mah panin ah a naupangte makaihsak Lia, siamah zong hi pah maw? Lian Sian Dim. Dim Dim. Letsong san nadingin ah Jesu min tawh sam to pah ni. A banah hih i pawlpi ah Sabbath School simin ah pahtawina i piak nop siamahte lak panin ah Siamah Van Lal Dini, letsong sansak nadingin ah Jesu min tawh sam to pah ni. A banah hih biakinn mah Sabbath School naupangte makaisak Siamah Cing San Nuam pahtawina sansak nadingin ah Jesu Khrist sam ni. A banah naupangte hong makaih dinsak Siamah Cing Deih Man pahtawina sansak nadingin ah Jesu min tawh pahtawina ni. Tuni a thakin ah IZCC panin ah hong kihel thei Siate Gel zong magazine pahtawina pia nuam ahih manin ah, a masa in ah Sia Hau Pi in ah hong sansak dingin ah Jesu min tawh sam ni in ah, Church Pastor pa Doctor Cin Sian Pan piaksak ni. A banah Sia Tuang Sam Ko i pah ni. Hong pai khempeuh pahtawina kipia nuam hi. Ahi hangin ah, Kapkhen cih dan le hih lai dan zong cing lo se ahih ciangin ah, lamdangin na ngaihsun kei un la, tua teng pen a phamawh deuh teng ci ni in ah, a telsiam dingin Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Tu-in ah, i pawlpi OCC, mate Overcomer Community Center pan a Pastor Isaac Chi in ah, Pasian thugenna ahi zong, thapiakna ahi zong, sawtpi a neih nadingin ah, amah sam in ah, kamphen sepsak dingin ah, Sia Lang a sam to suak hi pah ni. Now is the time for short speech, Pastor Isaac Chi. Praise the Lord. Short speech means short speech. Thugen ding tom lo, tom lo, tom lo. Very short. Just to congratulate to all of you. Lungdampihna khat maw. You are 3 years old now. Tuna kum 3 kha ta neng teh. I thanks God Pasian tung lungdam ko ning. that God can use this place Hih mun Pasian hong zatsak teh. for the benefit of all of you. No in phattuamna dingin maw. I know all of you are from very far away from Malaysia. Malaysia pan a gamlam, gamlapi pan a hong pai thei lam um thei ing. And I believe God want to be with all of you. Note tawh om khawm dingin Pasian in hong deihsak hi ci um ing. When I'm here, Tak a om teh. I receive a very strong message now. A khauh mahmah, a lawphuai mahmah thu khat ding. To all of you. No a dingin maw. This message Tua thu pen was in the book of John. Johan laibu sungah. In the book of John, Johan Lai Siangtho bu sungah. Jesus saw the 5,000. Mi 5,000 Topa Jesu in mu hi. And they are very hungry. Amau pen gilkial mahmah. After talking to them for 3 days, Ni 3 sung thu a gen khit teh. You have one common, that was 3 days. Tua pen ni 3 sung thugenna maw. Now it's 3 years. Tun ei pen kum 3. Jesus also speak to his disciple. Topa Jesu in zong nungzuite kiang thu genna in ah. He said, "In 3 days, Ni 3 sungin I shall build my church." Ka pawlpi ka lam ding hi ci. The message is, Tua thugen pen. He is not talking about the church Hi biakbuk ci hi lo in ah. building by brick and stone. Hi taite, suangte tawh kilam hi lo hi. He was talking the building Ama thugen pen. that the Holy Spirit want to stay, A Kha Siangtho pai nuam hi, om nuam hi ci. which is built by God Himself. Pasian ngiat hi a lam. That is you and me. Tua pen note eite hi hang. That the Holy Spirit want to live in every one of you. Mikim sungah pen Topa Kha Siangtho teng nuam hi. Why I say this is a very strong message? Bang hang thupi mahmah ci hiam cih leh. If you remember the story, A thu, after feeding the 5,000, Mi 5,000 an a vak khit teh. He sent them away. Aman pen paikhiasak. Now, he did not build a building for them to stay. Topa Jesu in pen inn amau a dinga lam hi lo hi. He asked them to go back home. Amau ciahsak kik hi. On top of it, tua banah, he tell the 12 disciples, nungzui 12te kiang gen na, "Why don't you all go back?" No zong bang hang pai kik lo na hiam ci. But the 12 disciples 12te na, decide to stay. Amah tawh om khawm nuam ning. He say, "Only you have the word. Nang bekin thu piak thei hi teh. Only you have the message." Nang bekin thugen thu nei teh. This is the message that God wants to share with you. Tua pen Pasian in hong hopih kiat nop thu hi. This message is God want to be with you. Tua in pen Pasian in hong gen hop no a dinga hong gen nop thu hi. His name is called Emmanuel. Emmanuel a ci hi. Emmanuel means God want to be with you. Emmanuel a khiatna pen Pasian tawh ei hong khawm hi. That means he is God that without an address. A cinopna Pasian pen a mai leisa om ngiat lo cina maw. He is your God when you are in Myanmar. Pasian pen Kawlgam a zong thei. He is your God when you are in Malaysia. Malaysia zong Pasian hi. He is your God even though if you are sent to Australia or United States. Australia zong, USA zong na pai hang Pasian pen no a mah hi. He is God that are staying in you. No i sunga om Pasian hi. So the 12 disciples decide to stay with Jesus. Tua manin nungzui 12te in Topa Jesu tawh om khop ding khensat uh hi. So you must make a decision in your life. No zong na nuntakna sungah khensatna na nei kul. That you want to be with him all the day. A tawntung in ah amah tawh om khop theihna ding khensatna nei kul hi. He is God of yesterday. Zani a zong Topa mah hi. He is God of today. Tuni a ding zong Topa mah hi. He is God of forever and ever. Tawntunga Pasian amah mah hi. So you are not only with him when you die. Sih ciang bek a amah tawh om hi lo. Many times we heard many people say, "When you die, you go to heaven." Mi tampi in ah i zaksa mah bangin ah i sih ciangin ah Topa kiangah, Pasian kiangah vantung pai hi hang ci. A better place for you to stay. A hoih zaw mun ah tun theihna ding. But let me tell you, God is with you now. Tun a hong gen ning, note tawh Pasian hong khawm hi. I thank God that I can be used. Kei zong hong kizang thei teh lungdam. To provide the place. Mun hong pia thei ka ciangin ah. And I'm telling you Hong gen ning. that all of you are helping me. No teng in ah pen kei hong huh hi uh teh. Helping me to see the reality of God. Pasian in bangci om hiam cih pen theih theihna ding a. God is so real. Pasian pen a takpi mah hi. He is real in your life. Na nuntakna om takpi hi. And is real in my life. Kei nuntakna sungah om hi. He is the truth. Amah pen thuman thutak hi. And truth means he is truthful. Thuman thutak cih pen amah thuman hi. He never lie. Zawhkhiat ngei lo. This place is a place of miracle. Hih mun pen lamdang na lamdang omna hi. When we took this place 6 years ago, Tuma kum 6 lai na hih pat ma na. And our people are strict people. Pen khauh mahmah te maw. They can't pay us any rental. Innsak kipia thei lo. But we just trust God. En pen Pasian up muang. And you all came along. Ka teng pai na. We also trust God. En zong, ko zong Pasian up. Can you imagine we have run for 6 years? Kum 6 sung hih ci dan a ki kawm thei. You have run for 3 years. No pen kum 3 sung. If you don't need to be very clever, you can calculate. Ka pen thei lo le, sim le sim maw. We cannot even sustain for one day. Ei kua kin na pen kum ni khat zong hamsa hi. But we have passed 6 years, you have passed 3 years. Ahi hang ko pen kum 6, no pen kum 3 man khin ta. It is not by any human power. Tua pen mihingte hanciamna thahatna hi lo hi. It's the power of the Holy Spirit. Tua pen Kha Siangtho i vangliatna hang hi. Not by might, not by power, but the Spirit of God. Ei hanciamna, ei hatna hi lo in ah, Pasian Kha Siangtho hang hi. I want to praise God. Pasian phat nuam ing. For all of you. Hang in ah. That he has revealed himself to you. No tungah hong kilangkhiat man in. So this is a message that I want to share with you. No tawh kong hop, no kiang kong hop sawn nop thu pen tua hi. Emmanuel. Emmanuel a ci maw. God is with you. Pasian pen no tawh om khawm hi. But God cannot be with you Eng pen Pasian pen if you do not want to be with him. Na om khawm nop kei leh amah hong om mawkmawk thei lo hi. Only you lean to Him, Amah tawh na kizop tek uh leh, He will be with you. Amah pen no tawh om khawm thei pan. The Seventh Day Adventist Seventh Day Adventist te is talking about Sabbath day. Sabbath ni thu gengen hi. Just now the book was talking about Jubilee year. Tu mai na laibu tungah Jubilee ci gen hi a. One very important message here Taka thu khat thupi mahmah khat ah is talking about rest. Tawlngakna cih thu hi. Sabbath day is a day of rest. Sabbath ni cih pen tawlngak ni hi. Jubilee is a jubilee years of rest. Jubilee cih zong Jubilee kum tawlngak kum hi. What are we resting? Tawlngak hi. We are resting in Him. Ama sungah tawlngak hi. We are resting with the Lord. Pasian tawh tawlngak hi. And the Lord can be with you. Pasian pen no tawh om khawm thei hi. And this is one very simple fact that I learned from the Lord. Pasian kiang pana ka sin khak thuman thutak khat hi. I learned to rest in Him. Amah tawh tawlngak thei hi. How can you rest in Him? Tua leh ama sungah bangci tawlngak thei ni a le? You must believe in Him. Amah muan kul hi, up kul hi. Just like a children. Naupang te dan na. You ask him to jump down. Tuni na hong biak khen ci leh. He said, "I will catch you." Hong man ning ci leh. Now, if you lie one, Khat vei khem lecin, you will dare not jump. Right? Hong diang ngam lo ding hi, mite. Now, if you believe him, the one who catch, Hong man ding pa na muan nak leh, if you trust him, Amah na muan leh, you will jump. Nong pen diang ngam tapi. That is what I call you jump and rest in him. Tua pen ka gen na, muang in la, tawlnga in ci. He want to hold you. Aman pen keng nuam hi, man nuam hi. So that you can rest in him. Ama sungah tawlnga thei na ding a. His word never lie. Ama kammal pen thu zuau ngei lo hi. He said, "For those who heavy laden, Pan kik kua mite, come to me. Pai un. Take my yoke. Kei kolhak zang un. And rest upon me." Kei tungah. Lungdam mahmah hang, kamphen semsak ahi zongin, Pastor Isaac Thiam zong lungdam mahmah hang. Magazine piak zong pen ei lai-in kiat hi kei leh amah pia nuam mahmah hi hang na. Ei lai-a kiat ahih ciang man tel tuan lo ding ciang na, Zo puan khat hi piak hi cih tua theisak nuam ing, Sia Hau in na gen theisak lo maw. Ina lungdam hang. Tu ina i hunpi pai ma ina Siapa i Lai Siangtho teelna mun khat hong sim ning. Samuel Masa lian 7 a neu 12. Samuel Masa lian 7 a neu 12. Tua ciangin Samuel in suangtum khat la-in Mizpah le Jeshanah kikalah phut a, a min Ebenezer phuak hi. Bang hang hiam cih leh amah in, hih in Topa in eite hong huhna teci ahi hi, a ci hi. I Lai Siangtho simna tungtawn Topa in thupha hong piaksak ta hen. A masa penpen in ah, 2009 December kha in Malaysia tung khin ing a ci khempeuh hehpihna tawh ding photphot vo. 2009 December kha in Malaysia tung khin ing a ci teng. Hehpihna tawh ding lai vo, ding lai vo. 2009 December kha Malaysia tung khin teng. Na din khit tak uh ciangin tu kik nawn lo in a mai-ah pai vo, koi a sa ding hiam? A huh dingin a hang tua hong sel teng zong samsuak pah hang.